Swastiastu, semeton sareng sami, mangkin titiang ring Pura Dalem Puri Ngarit. Swastiastu, semeton sareng sami. Kembali lagi bersama titiang Deka Wijaya. Nggih. Sané mangkin titiang kal jagi pacang ngliput karya agung Petanan Pura Dalem Puri Désa Adat Peliatan. Niki tiang majalan niki saking umah tiang niki. Mangda rahayu nggih sareng sami. Nunas pangayah lanang sawatara limang diri. Gumanti sida sayaga iriki ring rungkur Ida Resi Pujangga. Nah, kadi mangkin karya agung ring Dalem Puri puniki janten sampun wénten paweh-paweh sapunika, siosan ring Ida Betara sané gumanti panyabran piodalan puja wali Ida Temedun, taler kadulurin antuk Ida Betara sané malinggih-malinggih irika ring jagat Laplapan. Rauh ring Ida Betara sesuunan sané malinggih-malinggih ring kahyangan jagat Gunung Lebah saha Pura Jati ring jagat Ubud sapunika. Punika paweh sané gumanti ngrajegang karya, wastu raris kadi mangkin puniki, édan karya agung puniki nepek ring galah taun Petanan. Kalau misalkan tujuan itu pakai cara juga? Puja wali panyabran nem sasih punika janten sampun kadulurin antuk caru, janten caru puniki anut ring agung alit upakara sané kawentenan anut punika. Dadosnyané sadurung karya sapunika, rikala sadurung taler Ida Betara tumedun, kawéntenan caru sapunika, panten caru puniki wantah caru manca sada kadulurin antuk kakeludan sapunika makadi itik ulang kalem ring tengah sapunika. Nah, punika wantah maka jalaran nyuciang mandalan Ida Betara. Swastiastu, semeton sareng sami, mangkin titiang ring Pura Dalem Puri. Karya agung Petanan. Mugi rahayu sareng sami. Apa yang sudah dilakukan, kemudian ngirim semua atau ring rauh makasami nyaksiang upacara niki, puri, pemerintah, dan sebagainya. Nggih, ada yang semua tidak banyak. Om Santi. Yening dados uning niki pengayah saking napi niki? Saking ISI. Saking napi? Keliki. ISI, ISI. Oh, ISI, ISI Denpasar. Oh, mantap, mantap. Dumugi, dumugi rahayu wéh sareng sami. Semangat, nah, tuh. Semangat, semangat, semangat. Raris jangkep Ida Betara pengayah pengawakan itu, wau raris Ida Betara sané malingga, malingga ring pamrih. Wantah pamundut Ida Betara Ratu Gedé, Ratu Sakti punika sané gumanti inggih wénten irika nggih. Mangda dangan antuk nedunang. Ida Betara pacang nyuyur kangin punika nggih. Niki sané niki, nunas ulun, nunas ulun, Bos. Niki magingsir, magingsir, dumun. Anu malah kéné. Tunas titiang taler majeng ring krama utawi prajuru sané ngamong Ida Betara, tali gumanti genah panggantungan Ida Betara taler mangda kabuatang mereka ka genah tawur sapunika. Mapidaweg titiang ring ida dané sareng sami sapunika, risampuné rauh ring genah tawur sapunika, indik linggih Ida Betara pacang katiteni. Antuk kadi sapunika, tunas titiang mangda modia riin gumanti mangda sida raris sakasiki Ida Betara pacang munggah ka genah Ida modia ring papedanan sapunika. Inggih, bebas mangda katiteni. Inggih. Pisanan sampun makadi Ida Betara ring Pura Dalem. Jagat Ubud sapunika nggih, mangda pisanan taler. Ida Mangku Madya, tunas tunas mriki nggih. Sri rasane asawayang Ida Betara pacang kajabung mriki. Antuk sawa, mangda sida sakasiki Ida Betara pacang. Inggih, medal. Ada sing tinggal aduh, yang masih tak masih. Nah, Bang, jatan ring sang isap. Kemudian sampun Ida ke asalian terus daripada. Ida Betara Ratu Gedé Manik, taler ke Ratu Ubud. Sami rahayu. Agung, nggih, jaga, jaga kepentingan. Sesuunan saking jagat Ubud. Mugi rahayu. Ini hormati sida raris nyusul penyampaian. Iya, terus Ida Betara Ratu Mas, kakak ini, ini seperti ini, bos, jatuh dari kode Jabayan seperti itu. Iya. Iya. Gini dong tangannya. Lebar. Inggih Ida Betara Ratu Gedé Anom, inggih ring Pura Dalem Alit, Betara Kediri. Inggih Ida Betara Ratu Gedé, inggih Pura Puseh sapunika, inggih mangda taler siaga. Inggih, menawi malih bos-bos, betul Ida Betara Ratu Ngurah Agung, sapunika nggih. Terus Ida Betara Pura Sugeti Pura Puseh sapunika. Purwana, Pura Purwana taler nggih. Iki sinawi taler Ida Betara ring Pura Puseh Jagat Tedun, sané ring pangaruman agung, ngaruman agung. Inggih, durus sampun. Ida Betara Pura Ulun nggih. Durus sampun nggih. Durus sampun. Ngantos Ida Betara Pura Sakti. Ratu Ayu nggih. Durus, durus, durus sampun nggih. Alon-alon wonten. Undangan ke geser, Bos, nggih. Geser, geser, undangan ke, Bos. Nggih. Nah, tengah wang. Tengah wang. Tengah wang, tengah wang. Durus Ida Betara Ratu Ayu sampun jagat, sebentar nggih. Durus Ida Betara. Ida Betara Segara Nglayang, kangkat sampun. Inggih, medal sapunika nggih. Terus, terus medal. Menawi ida malih bos-bos nggih, jantos bos sinarengan sareng Ida Betara ring Pepeli Agung sapunika nggih. Malih bos, malih bos. Meneng, meneng, kemudian dirika nggih, meneng, kemudian dirika. Nggih. Ida Betara Padagang Pelawatan riyin sapunika nggih, malih bos-bos. Pamargine sinarengan sareng Ida Betara ring Pepeli Agung. Inggih durus Ida Betara Batur Sari sapunika nggih. Mangda sayaga taler inggih, jaga betul sapunika nggih. Ratu Ayu Sapu Jagat saking Pura Puseh Desa Adat Peliatan. Gumanti sampun kok kangkat sampun kajabayan sampun nggih. Ratu Ayu Laksmi, Pura Batur Sari. Ya, tugas saya Peliatan, Bu. Ini durus, ini waktu, menawi sampun, ini durus. Ini Betara Catur Buana. Betara Sesuunan Ratu Anom Pura Batur Sari. Saya Peliatan. Enam gede, enam. Ini Ida Betara Ratu Gede, Ida Betara. Oke, terus, terus. Dari gedung kunci mangda sayaga nggih. Sinambi nyantos Ida Betara Ratu Gede ring jagat Laplapan tumedun. Ida Betara Ratu Bayu, taler Ida Betara ring Pura Jangki sapunika nggih. Kedah mangda taler wénten sané ngabih, rumane ketedunan sapunika nggih. Sada rika kita nggih, sada rika kita. Ke belakang kita juga ada gantos. Cang tedun ngamargiang pabumi suda. Ida Batara Ratu Gede Agung. Nyados, Pak, nyados, hei, hei. Kedék, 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 kedék. Ida Batara Ratu. Jaya jaya angken maha suara. Inggih, Ida ring ulu, ring pinih kangin, sapunika, nggih. Nglantur raris Ida Batara Ratu Gede Ngurah, nggih. Masih pacaran. Sat, sat ini samadhi. Temahing tri. Winanyan kita muni nagata riwartamana kita. Durandiki iya pawaking trilo. Inggih, mapinaweg titiang ring pamundut Ida Batara Sesuunan Pelawatan sapunika, indik tata linggih. Inggih, duaning puniki gumanti utama punika ring tengah sakadi genah tawur puniki. Genah ring tengah-tengah sapunika. Apan Ratu Kidul. Lahir Sang Mangarcana kita. Icanta Siwa Buddha Pangsa. Penap, penap, penap. Prarayi, prarayi, mangko.